Moya ratehang wa Tseba Bible Ministries TBM ha ke o dumedisa lebitso le letle la morena le mophusi wa rona e leng Jesu Kriste ya o dumedisang jwa ka mehla phutha o thinya na le moedi wa bohlokwa haholo ka jeno ke Ntate Motseki Khiba. Ntate Khiba kopa ko dumedise babui ba rona mme ka boikokobetso bo so re bulela ka thapelo. Okay, ga le bua Ntate Thinyane. Dumelang babuhi ba Tseba Bible Ministries TBM. Ehlile ke nnete lebitso la ka ke Motseki Khiba mme re le kwano tla re shebisana ditaba tseo tsa Bebele ka ha ke tseba Bebele mona ehlile re tlo bua ditaba tsa Bebele mme Bebele fela mme o ka ba bohlokwa re sa le qalong hle re totobatse hore mohi hlong ke Bebele re be haufinyane le wena e le hore re tle re pake hore tseo re di buang ehlile ke tse buang ke Bebele. Me ho sala hakalo re tla kopa re tle re inamiseng dihlo thapelong re kope bohlale ho tswa ho ya Molimo. Tanyinat Ha re rapeleng Jehova Modimo wena ya entseng mahodimo le lefatshe me khane se kgalo be ditemana ya pele re ka matsatsi a supileng ya ba o phetha mosebetsi wa hao me mosebetsi wa hao phetheha ene lo bana o entse meloko yohle ha o no etsa tama o no etsa le rona moloko wa hao meloko yohle e ne iphuthetswe ka hare ho tseo di entseng tshimolohong me melemo e o e buang tshimolohong mo Modimo ke melemo e entseng re ama le rona ka jeno re rapela hana jwa le morena hore re fa bohlale ba le hodimo o tle re phuthullele tsohle tseo neng o reretse hore motho a be tsona ha phela ka tlase ho wena re le bua ka lebitso la Jesu Kriste mmoloki. Amen. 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 Moya ga bana o so ikutlwetse he hore Bible e lokela e be haufi le wena. Jwale o tlo be le maqetshwana a o tla kgwarisa ditaba tsena tse molemo tseo go tla ga go buisana ka tsona ka jona le Khiba. Re tlo tla ga tshetsetha ditaba tse amanang le dijo. Ke tlo kopa hore mohlomong o ko re fe hona se tlisitseng thaselo e kgolo tabeng ya dijo ke se ho wena mohlomong pele o ka re phuthulela mofa ona o re tshwaretseng ona. Ga le bua Ntate ha o sheba ka ntle ka mona le hona ha jwale o fumana hore setjhaba se sengata se hlile se bua ka ntho thweng bophelo bo botle. Okay. Me ha o bua ka bophelo bo botle ha o bue ka eng kapa eng o tla utlwa hore hangata ho kgathalletswa dijong mane tla bontso o bua ka bo di-chips mona le mane batho ba tlameha ho ja di-chips di etsa mmele o moholo. Okay. Ba bang ba re ba tlwella di-caps e le ho leka hore ba fokotse mmele jwale le mekgatlo e meholo ya lefatshe. Okay. O fumana hore le yona ehlile ena le thahasello ka hare ho ditaba tsena ya bua le yona hore na mekgwa e metle ya ho ja ke e tlameha e be efe. Okay. Jwale le di-company di kgolo tse theuweng tseo batho ba etsang dikgwebo tse kgolo haholo maphelo a bona a sa itshitlehile ho ditaba tse nonong tsa bophelo bo botle. Okay. Jwale ga re re ke re utlwe hore na Modimo yena o na le lentswe banna ditabeng tse tsa dijo e le yena mohlodi wa rona. Okay. Okay. Taba tsena di kgolo haholo Ntate. Jwale o ka refa he moholo wa ka hore na nalane ena ya dijo e thakgwile ho kae mohlomong jwalo ka ha o tshulo hore buka eo re tlang ho e sebedisa le ona e re tataisang puisanong ena ya rona e tla ba Bebele ko re qalle hantle hore na mutu wa rona hana a hlola motho tsela eo a neng a mo lokiseditse ho tla iphepa ka yona na e be ke efe. Ke kopa hore o ko hlothewe ka tsona moholo wa ka. Ke a le bana ke kopa hore ke hlekeng ke fana ka sehloho sa rona se re khutlela ho Ntate. Me lentswe lena Ntate ke lentswe le matla haholo bana ka hare ho lona Modimo o re fa hore Ntate ke mohlodi. O hlola bophelo me Ntate ebile ke mohlodi bophelo bo ba hlotseng o etsa bonnete ba hore bo a ja. Okay. Jwale ha o sheba kgenese mono kgaolong ya pele ka fumana hore ehlile Modimo o entse motho fela pele a etsa motho o mo etseditse dijo pele pele go fihla etsa motho jwale ebe o mo fa
hore na motho ena eo ke seng ke mo entse o hloka hore a je jwang. Okay. Jwale ha re hle re kgutlela ho ntate ko bane re a ke re botseng Modimo hore na ha ile mona potso e kgolo ile hore na bophelo bo botle ke eng ha lefatshe le duma kana ka ditaba tsa bophelo bo botle. Re hle re botse mohlodi, le yena mohlodi, the creator and the source. All right. Okay, that. Jwale ke rata hore hle ke dikale moraonyana haholo kapo pele haholo ho mo re leng teng hana jwale wala haeba re bua ka tlholehong tshimolohong ke rata tle re ya pele ho pale eo Jesu ala ka fana ka yona ho thwe ke ya ngwana a lehlaswa. Jwale pale ena ya ngwana a lehlaswa e fumana ya bukeng ya Luka kgaolo ya 15. Ke prodigal son. Jwale Luka ha bua ka ngwana a lehlaswa ko Jesu ha bua ka ngwana a lehlaswa bukeng ena ya Luka o go latla ho ntate wa hae. Mme ha tla ho ntate wa hae a kopa matlotlo a hae, mme ntate ka nete ya mo phuthella matlotlo a hae a mo fa ona. Pele re tlo bala ho tloa temana ya 13 mono. Temana ya 13 e baleha ka hore ha feta matsatsi a semakae mora wa hae e monyenyane a bokella tsohle a fallela naheng e hole, a qhalanya letlotlo la hae teng ka ho phela ka bohlola. Mme nakong ena eo re phelang ho yona re a bona hore bophelo ba hana jwale e hle ke bophelo bo bohlola e leng ntho e seng e tlwaelehile. Jwale ka sekgowa e bitsa riotous living. Ke bophelo ba tshenyo. Ke ntho e seng e tlwaelehile. Jwale re a fumana hore monna eno a temana ya 13 mona ere a fallela hole e le hore o tloa boteng ba ntate. Pele o fallela hole le ntate o lo phela bophelo bona bo bitswang le bophelo ba bohlola. Le temana 14 re itse hobane a qete tsohle ha wa tlala e kgolo lefatsheng leo mme a qala ho hloka. Pele motho ena o hole le ntate. Pele dintho tseo ntate ya mo fileng tsona tsa fela. E le go a bona hore matlotlo a o ntate ya ka o fang ona hona le nako a ka fela. Mme ha o le hole le ntate o ba boemong bona ba ho hloka. Pele moneno a qala ho hloka tlala ha e fihla. Le temana 16 e monate ya holo ke temana e ke e ratang ere o na lakatsa ho khorisa mpa ya hae ka makgapetla a jewang ke dikolobe. Empa ona sa fuwe ke motho. Mme re fumana hore monna eno itse tlala ena ha e wela ho thwe ha ba o tholwa ke monna e mong a ruileng dikolobe. Jwale mosebetsi wa ona o fuwe ko fepa dikolobe. Pele monna eno a fepang dikolobe ihlile o ne a ruile dikolobe. Ona sa ruwa moshanyane. Jwale o ne a ruile dikolobe ho fepa dikolobe. Moshanyane eno ona kgola hore a tsebe ho ja. Ona sa je dijo tsa dikolobe. Pele ho thwe o ne a di lakatsa. O lakatsa dijo tsena. Jwale temana ya 17 be re ya ba ke mo a ikgopolang. Jwale yona e empalle ha e bua ka sekgowa ere he came to himself. Pele be ra ipotsa hore na nakong eo self e ne le hokae gore boyena bo ne bo le hokae. Jwale ha o thwe wa ikgopola e le hore boyena bo ne bo le kae. Jwale ena ntho a e phelang e le hole le boyena. Mme re ithutile hodimo mane ne gore ntho eo ya e sileng morao ke ntate. E le hore re rona ha fela re na le ntate. Le hore ha fela ntate ya le siyo hona le nako eo re tla tlameha hore re ikgopole. Jwale mmohi wa TBM tsatsing la jeno re ha re ikgopoleng re kgutlele ho ntate hobane ha re tsebe hore na tlala e tla wela neng. Mme ha re tsebe hore na re tla be re hiruwe ke mang ka nako eno kapa re tla be re sebeletsa mang kapa re tla be re ja jwang ka nako eno no. Mme tlala ha e fihla pele re ikgopola re tla be re le boemong bofeng. Jwale monenwa ho thwe ya ba mo a ikgopolang temana 17 ya ba hore bahlanka ba bangata ha ka kang ha ntate ba hlolwang ke bohobe. E le hore ha e kwana nang basebetsi ba ja ebile dijo di a ba hlola. Jwale monenwa hore atjhe nna mona ke bolawa ke tlala ke tla tsoa ke ye ho ntate mme ke tla go yena ntate ke sitetswe le hodimo le wena. Jwale
ke mo re batlang re hle re qale teng ke motheo wa taba tsena alright hona le nako eo e tla fihla bophelong ba hao ha re tsebe hore na mmuhi wena nako eno nong e tla thokolwa ke monneno nako ena yena e la thokolwa ke tlala ya ga sa utlwala ka tsa dijo tsa diphoofolo a bona gashi hona se bophelo ke na le lehae mo dijo di leng teng di hlolang le basebetsi okay le ha o sheba nakong e re phelang ho yona ke tlo bua ka ditaba tsa moruo bobebe fela o ka utlwisiswang le ke ngwana monyenyana wa ditaba tsa tjhelete ha ngata di bitswa inflation okay jwale ha re bapisa taba tsa inflation le dijo o fumana hore kgolo ya tlhaiso ya dijo e batla e le nyanyana haholo ho kgolo eo tjhelete e holang ka yona mme ke bile ke fetolela hape kgolo ya tjhelete e tlang dipokothong tsa rona yona ka bomadimabe e nyanyana haholo ho kgolo eo theko ya dijo e holang ka yona pele ha o sheba dipalopalo tla fumana hore inflation e re overall hona le ntho thweng overall inflation kapa nyolo ya theko ya doroliane o e rekang shopong kapa basket ya ne o e rekang ke re tla be setse sepa setse letswai tse mollo pele dijo tse nnong kaofela di nyoloha ka theko tse fapaneng pele ha di kopangwa kaofela e bitswa overall inflation pele theko ya tsona kaofela e etswa average ebe e bitswa overall inflation average go bolela fela hore hona le engwe e theko ya yona ile modimo engwe theko ya yona e tlase pele re sheba price di pakeng mona theko e di pakeng mona e yanda jwale dijo kapa overall inflation theko e nonong ya dijo kaofela overall ya teng ke 7% re se re kentse di transport re kentse ntho engwe le engwe eo motho a iphedisang ka yona but ha re sheba ya dijo ka kotloloho e le yona fela e ntse matha ho bo 10% mme ha re ka ga ithuta o tla fumana hore bahiri hangata ba hodisa ditjhelete tseo re di kgolang ka inflation mme haeba mekgolo e hola ka inflation go bolela hore e tla be hola ka 7% empa ha o ya lebenkeleng mane o fumana morekisi wa dijo ena a sa nyolotse dijo ka 10% e le hore hana ko e ntse ya o tlo fumana hore kepe e nonong dipakeng tsa theko ya dijo le tjhelete ihle e ntse ba kgolo ba jwale ha re nka mohlala fela re sebedisa yona 7% le 10% re etsa motho a kgolang sekete ka morale motse tsheletseng dipakeng mona o tla bo sona le shortage ya makgolo a mabedi ya tjhelete ho reka grocery e tshwana le o nontse o e reka dilemo tse 5 tse fetileng e le hore dijo ntse di theoha pelo ka ngwanano wa lehlaswa hona le nako e tjhelete e tla fela fela ebe bophelo bona bo ntse bo tswela pele moruo ona o re katang ho bua ka ona monne o thunjwa Joseph ona o utlwisisa hantle hobane monna neng Nebukadnezar ha qeta ho ba le toro jwale a kopa manolo ya yona yane ya dikgomo tseo tileng tse jang tse nonneng o fumana hore Joseph ha manola toro eno ha ka ba ya botsa modimo pelo ka bo Daniel ha o sa bo Daniel Nebukadnezar ha ba le toro bela batla manolo ya yona Daniel o ya ho modimo pelo lo rapela a fumane manolo ya yona empa Joseph ho Faro o fumana hore yena ka nete o fana ka karabo hona ho ha kope hore anna alo rapela o fana ka bana mono e le hore ke moruo o a neng a o tseba ba ha o ya pele ka manolo eno ana fana ka yona go bolela go tla ba le nako ya monono ebe go ba le nako ya tlala le nako nyene ya monono ya ba hore dijo di bokellwe nako ya tlala ya ba ho rekisa dijo pele ha o rekiswa dijo tjhelete e la ba ya fela empa dijo ya ba tsona di ntse di le teng e le go moneno moruo ona ona o utlwisisa hantle hore go bobebe hore o be ka tlhaisong ya dijo go feta ho ba ka thekong ya dijo hobane jwale tjhelete ya fela o bona ngwane ona wa lehlaswa
o baleile ho ntate ya ba o ya mo a lo phela bophelo ba theko jwale bophelo ba theko hona le mo hlileng bo fellang teng o fellwang ke matla okay jwale so hanyane fela re boemong bofeng rona re le lefatshe tabeng eo ya tlhahiso ya mohlomong ibile ke itlisa hae Lesotho mo ka diphuputso tseo o di entseng re batla re tsamaela maemong a fe naheng ya rona mona ka nnete ho ihle ho bohloko haholo hoba ha o sheba dipalopalo mane neng dijo tseo re di jang haeba di le kgolo tse 80 ke tseo re di nkang naheng ya boaelane e le hore haeba ho thwe he ra hlahisa tse 20 fela e le hore hantle banna ba neng ba re aelaneng le bona ha ba ka ba emisa hore ba re fe dijo ihle e tla ba tsietsi fela ka ho naha ena ya rona okay nat ke kopa o re kgaollele ntate wa ka hona jwale potso ya bohlokwa hore na boemo bona bo re seng re le ho bona re fihlile jwang ho bona re le batho ba dumelang ho modimo lefatsheng kwano jwale re tlotla re sheba taba tsa bebele hore na re fihlile jwang mona mme re ka tlohang jwang boemong bona bo re leng teng na modimo o na le thahasello ya hore re be le maphelo a hlamatsehang mme ka jeno re tlotla re sheba fela hore na modimo o na hlwaile hore na re ka ja mofuta ofeng wa dijo mme mohlomong ha nako e ka ba teng o ka lakatsa hore re tle re bue le babui ba hao hape re ka bua ka location eo modimo a neng a ihlometse motho le ona location e nna le makgabane sebaka seno sena le makgabane a fe pele re amane tshimolohong ha se tle re tshwere motheo re temaneng ya pele kgaolong ya pele ya tshenolo e leng tshimoloho re bala kgaolo ya boraro kgaolo ya temana ya boraro ke go tshwara temana yes ihle di anlo ka temana ya 11 temana ya 11 ke mo modimo a qalang hore bele a etse dimela jwale e bale ya tjena yona re modimo a re lefatshe le hlahise jwang le dimela tse behang peo ka mefuta ya tsona le difate tse behang ditholwana ka mefuta ya tsona mme modimo wa bona hoba ho molemo hona le ntho ya bohlokwa e ke hlokang re tle re etse mona ile hore re tle re tsamaye mmoho re tle re shebe hore na modimo o hlola dintho tse kae mona temaneng ena o hlola jwang mme o hlola le dimela tse behang peo ka mefuta ya tsona le difate tse behang ditholwana ka mefuta ya tsona e le hore modimo o etsa dintho tse tharo pele ha di le tharo tjena modimo ka boyena e le modimo ka boholo ba hae le matla a hae le bohlale ba hae o bona hore dintho tsena di le tharo tjena ho molemo bakeng sa motho di le tharo tjena pele ha re theoha letsatsi la bone mona mo modimo a etsang dimela ke ka letsatsi la boraro letsatsi la bone modimo a etsa masedi wa etsa letsatsi wa etsa kgwedi wa etsa dinaledi letsatsi la bohlano modimo a etsa metsi wa etsa diphoofolo tsa metsi wa etsa le diphoofolo tse fofang pele ha re fihla letsatsing la botshelela ke mane mo taba e leng teng modimo o qala a etsa diphoofolo tsa lefatsheng jwale be ha morao o etsa motho jwale ha qeta ho etsa motho jwale re bala temana 29 pele re tla nka 28 re modimo wa ba hlohonolofatsa batho bana ba qetang ho ba etsa pele ha qeta ho ba hlohonolofatsa 29 re modimo wa re bonang ke le neile dimela tsohle tse behang peo le se ke ra lebala dintho tsa ntse modimo a di entseng hore o di entse di le tharo jwale mona ke ntho thweng wa di arola ka ntho tsa ntse tharo pele o thwe modimo a re ke le neile dimela tse behang peo tse ka hohle lefatsheng le sefate se seng le se seng se behang ditholwana tse nang le peo e be dijo tsa lona e le ho ka ntho tsa ntse tharo modimo o hlwaya tse pedi hore e be dijo tsa motho jwale ha re theola tlase temana 30 empa e re
empa ha ile diphoofolo tsohle tsa lefatshe le tse rurang tsohle tsa mahodimo le dihahabi tsohle tsa lefatshe tse utlwang ke di neile jwang bohle bo botala ebe dijo tsa tsona mme ha eba jwalo. Temana 31 re modimo wa bona tsohle tseo di entseng hoba di molemo haholo. Modimo wa gola dijo tsa neng tse tharo tse pedi di fa motho pele e le nngwe o e fa diphoofolo. E le hore ha modimo a qeta ho etsa tjena pele bebele re modimo wa bona hore ho molemo haholo. Jwale khafe bela ha re feta taba ena re re na ho ntse ho le jwalo ha o sheba di-plate tsa rona morao tje bona ha eba re buile ka dintho tse pedi fela jwale plate tsa rona hana tjena di bua ka mmala e supileng 7 colors le modimo na o re 2 colors ka po o re na ho ntse ho le jwalo. Ke kopa hlekise potso ho wena hore ebe ha re sheba di-plate tsa rona ha jwale ha o ntso tsamaya o bone na ho hlile ho ntse ho le jwalo re thola ntho e fapaneng haholo moholo wa ka ehle ba bale mona ga bua ho ituletse tabeng ya ditholwana le meroho fela ditholwana le dimela tse behang peo jwale tsela rona ya ho ja ka nnete e seng ke le mothinya o fapaneng haholo lona wa serapeng sa edeng ana jwale ihle bebele ya re ruta hore hona le mo hileng ha fetoha teng diphoofolo tsena tseo modimo a di entseng ha ba le phoofolo e nngwe yeo e fihlang e kenngwa moya o mobe wa hore e kenye ntho ho thweng sebe. Jwale ha o ithuta bukeng ya tshenolo mane neng ho thwe noa ena e bitswa dragone e ne e sebediswa ke motho ho thweng satane. Jwale satane o kena ka hara noa o fihla a kenya ntho ho thweng sebe tshimolohong mme ihle ho thwe ha kena ka hara noa fela ho thwe noa e ne e feta ka bohlale diphoofolo tsohle tse tshimolohong mme bohlale le taba ya dijo o tla ithuta hore ke ntho tse sa arwaneng ho hang ge a bala temana ya bone kgaolo ya boraro ya Genese no ha ya fetola mosadi ya re ha ile ho shwa le ke la shwa ne le ka morao hore ba fitisetsane le mosadi noa ka bohlale bane ba yona le maqiti ya yona ntse botsa mosadi hore na modimo o itse le ske la ja eng le je eng jwale ho fihlella a fihla mo a reng ho mosadi modimo ha bue nnete hore le tla shwa ha ile ho shwa le ke la shwa modimo mpa o tseba hobane mohla le dijang mahlo a lona a tla tutuboloha mme le tla ba jwalo ka medimo le tsebe botle le bobe jwale mo go tla ipotsa hore na dijo le ho tutuboloha ha mahlo le tsebo di amana ho kae hoba noa e lokodisa dintho tseno tse tharo modimo o tseba hore mohla le dijang mahlo a lona a tla tutuboloha mme re mahlo ha a tutuboloha ebe le qalella hore ebe le ba jwalo ka medimo le tseba botle le bobe e le hore noa e re ho motho modimo boemo bona ba o beileng ho bona bo tlase haholo ha o ka ja sena se modimo a reng o se ke wa seja o tla nyoloela boemong ba neng ba hae wa tseba hore modimo le yena o ntsana le polelo ena ho pesa le makgaolo ya 34 temana go be di mononong hore latswa utlwa hore modimo o molemo e le hore concept ena nanya ya ho latswa le ho bona taste and see latswa o bone hore modimo o molemo noha yona ya re latswa o tle o tsebe botle le bobe sure jwale noha ha qeta ho tshwa ditaba tsena ba ja ka nete ba wela nkgono wa rona wela le ntate molo ba ja tholwana ene yo modimo ana itse ba ske ba e ja temana 17 modimo se a le teng jwale sa tle a tlo hlahloba jwalo ka ha ile tlwaelo ya hae a tlo sheba hona maemo a ntse ya jwang tshimong pele modimo a re ho atama temana 17 kgaolo ya boraro e re ka ha utlwile lentswe la mosadi wa hao mme wa ja sefate seo ke o laetseng sona ka re o seke wa seja lefatshe le rohakilwe ke hona ka baka la hao mme o tla ja tsa lona ka thata ka matsatsi ohle a ho phela ha hao
temana 18 le tla o medisetsa ditshehlo le phodile mme o tla ja jwang ba naha. O tla ja bohobe ka mofufutso wa phatla ya hao o be o kgukele mobung o o ntshitsweng ho ona hobane o lerole mme o tla kgutlela leroleng. Modimo o tiisa tabana na e buile hore ba tla shwa. Pele temana 18 ke batla re kgukele ho yona o tlo utlwa hore na sebe ha se qeta ho kena ho etsahalang plating ya motho. Jwale ha sebe se qeta ho kena temana 18 re motho o se a tla ja jwang ba naha. Ha re kgukele morao. Modimo o entse dintho tse kae? Tse tharo. Ka letsatsi la boraro. Tse pedi a di abela motho. E le nngwe a e abela diphoofolo. E le nngwe yane ke jwang. E wa e abetseng diphoofolo. Pele sebe ha se qeta ho kena. Jwale Modimo o se a re motho o tla ja jwang ba naha. E le hore sebe ka ho fapana le ka moo Noa e ne e tshoka teng ere le tla ya boemong ba Modimo. Sebe ha se kena se theolela motho boemong ba phoofolo. Pele motho o se a ja dijo tsa diphoofolo. Hopola ngwana lehlaso. Itse ha sa lakatsa ho ra ka ja dijo tsa diphoofolo. Ya ba hore ke tlameha ho kgutlela ho ntate. Ya ba wa ikgopola. Pele mona Modimo sebe ha se qeta ho kena. O etsa ntho thweng permit. Jwale o fana ka permission ka ha ihle re se re le boemong bono ba diphoofolo re le batho. Re se re ja jwalo ka diphoofolo. Jwale diet ya Modimo ya motho e se fetohile ha e sa le dintho tse pedi tse Modimo ana di hlwaile. Jwale ho se o kenyelletswa ntho ya boraro e leng jwang bana. E leng jwang bana. Mmuhi a ka ipotsa hore na jwang bana ha ke eng hobane ka sekgowa ha o e bala o tla fumana hore e tlo re herb kapa herb of the field. Ha e se fihla mona mo se se qetang ho kena. Pele Sesotho sona se monate bane se be a ile jwang bana fe. Empa ka sekgowa ere herb you shall eat herb of the field. Pele re na le herb of the field, re na le herb bearing seed. E leng yane Modimo ana fane ka yona Karolo. Pele Modimo sa eketsa ka ena ya herb of the field. Pele re tla lakatsa hore re tle re tsamaye. Mme ha ntse re tsamaya leeto lena re tla ithuta hantle tlhalohanyo ya dintho tsena. Re be re ithute hantle. Bebele e re fe, re tla iphetlela Bebele fela. E re fe dikarabo tsa dintho tsena. Re tsebe seo Modimo a se hlophiseditse motho. Pele ha re fetela kgaolo ya borobong tla ithuta mmohi hore re se re le hole haholo nalaneng ya Bebele. Kgaolo ya botshelela ke moo hothweng pele sebe sa hakela ho feta. E le hore qalong mane neng moo nkgono Efa le ntate Molo Atama ba neng ba etsa sebe ha ya ba fuwa jwang ba naha. Ha re fihla kgaolo ya borobong mona nang re fihla ile hore sebe se se tibisitse metso. Modimo re monahano wa motho e se ile bobe fela. Ya ba Modimo fedisa lefatshe ka ntho thweng moralo. Pele kgaolo ya borobong re ka mora moralo. Pele Noa o tswa ka hara ntho ane o thweng ke ya reka yane a le ka hare ho yona. Pele temana ya pele mono kgaolo ya borobong ere ya ba Modimo o hlohonolofatsa Noe le bara ba hae wa re ho bona atang le ngatafale le tlale lefatshe. Mantswe yana a tshwana hantle le ya ho Kgenese kgaolo ya pele temana 28. Modimo ha qeta ho etsa Atama jwale a ba hlohonolofatsa a re atang le ngatafale. Ile go ka mora a reka ka mora morwallo ho tshwana le ha Modimo a etsa creation ha. Hore ka re ke tshimoloho ya bobedi jwale a sa e qala ka ntate moholo Noa. Pele ntate Noa ha tswa ka hara reka temana boraro Modimo o se age dintho tsohle tse tsamayang tse phelang e tla ba dijo tsa lona. Ke le neile tsona tsohle jwalo ka ha ke le neile dijalo tse tala. Pele sebe ha sentse se tibisa metso jwale le plate yana ya motho yo Modimo a mo hlwaetseng yona e ntse e eketseha. E ntse tlala jwale e tlala ha e qadile le ntho tse pedi ya ba ntho tse tharo jwale se re kopana le ya bone yena eo hore motho a tleng a ije a tlameang a etseke le lesapo.
jwale e bitswa dintho tsohle tse tsamayang tse phelang e le go sebe ha sentse se teba jwale motho o jile o qadile a ja dijo tsa diphoofolo jwale ha felle mono o sa hlile a ja le diphoofolo ka kotlolong ka botsona sure plating tse ke tse sure jwale na le ntho e thaselisa mono no temaneng ya boraro eo ke tla rata re nke mofao go modimo ha fana ka nama re hle re ibitse jalo e kena plating ya motho o re ke le neile yona jwalo ka ha ke le neile dijalo tse tala okay kapa dimela tse tala okay kapa jwang bana okay e le ntho ane re bitsitseng herb jwale mona e se sebedisa lentswe le leng hape e leng dijalo tse tala dijalo tse tala green herb ka sekgowa herb of the field gene se kgaolo ya boraro grass gene se kgaolo ya pele di ntse di bua ka ntho e le nngwe okay mme ntho ntse re salletse go hore na re tlo aroanya herb of the field green herb jwang le herb bearing seed sure okay jwale ke leeto nthena me hantse re apele modimo o tlamea hore a re sibollele yona hobane ha se modimo wa diphiri temana ya bone kgaolo ya borobong ere empa le se ke la ja nama e nang le bophelo ba yona ke hore madi a yona jwale nama yona ha e fanwa e se fanwa ka dipehelo hore madi ona tle se ke a jowa ha rena kena haholo ka hare ho tseno tsona re batla hore re hle re bone bobe ba sebe modimo ha re sebe ke ntho e mpe hona le ntho e tsahalang eo mmohi o tla e bona eo sebe se etsang okay o bona hore sebe hantle thahasello ya sona ihle impe haholo jwale ha re fihla mona moo re leng hona teng re a ho Deuteronomy kgaolo ya 28 jwale nne re bona hore na bobe bona ba sebe bo bokakang ha ke re bale mona he o ka hla wa phetla re tla bala temananyana tse mmalwa ke batla re nke ho tswa ho bebele e le jwalo lenana o ke tseba bebele ya re batla re nke ho bebele e le jwalo Deuteronomy ke kgaolo 28 o tla hopola mmohi hore e bua ka ditlhohonolofatso le dithohako mme ke ditemana tse ka bang 14 fela tse buang ka ditlhohonolofatso kgaolo ena e fella ka 60 ke gola ka 63 mme ditemana tsena tse ding kaofela ka ntle ho tsana tse 14 di bua ka dithohako fela sure ha fela motho a ntse a sa utlwi seo modimo a se buang temana 38 re ka hare ho dithohako ba ere o tla isa peo e ngata masimong a hao empa o tla kotula ho seng ho kae hobane tsia e tla eja ho jwang ka jeno ha o sheba tshimong ya hao mmohi ho thwe peo yona e tla e le ngata re reka ditjhefu ntate ra fela kotulo e tla foko ke mana 39 o tla hloma merara o ileme empa ha o ka ke wana veini ya yona le ha ile ho kotula ditholwana tsa yona hobane di tla jwa ke diboko o go ja perekisi mona ke seboko ka hare ka mo ha fela o sa tshela ntho ane buang ka yona ya meriana ihle ho hobe ke karolo ya dithohako jwale hantle re ka hla bolela mona go pheko ya yona ya moshwelella pheko ya yona ya moshwelella ke o khutlela ho modimo ho ntate o utlwa modimo hobane Deuteronomy 28 re fa hore di tla hobane le dithohako ka ho se utlwe modimo mme Deuteronomy 28 ha re ho utlwa modimo temana pele mo ntla utlwa hore ihle hearken diligently gore o mo utlwa ka hloko pele o yela hloko seo a se bolela pele re temana ya 40 o tla ba le mehlware naheng yohle ya hao empa ha o keke wa tlola ole ka hobane ditholwana di tla hlohlorehela fatshe 42 difate tsa hao tsohle le tsebehang ke lefatshe di tla sengwa ke magokolo re bua ka dikokonyana mona 45
dithohako tseo kaofela di tla o hlahela di o phallele di o tshwara gore ha di o phallela mona wa utlwa hore ho tu di a o lelekile gore o tla leka go wa ipata meriane mane o ipata kae ehlile di tla o lelekisa di tla be di o tshware re le mon sena dipone mane ho nona le nthwene o thweng ke maleshwane e ja nthwena ka o di chakaza e kala e ja chakaza ha e fela e theoela setumo e diela bolepo ha bo qeta ho wela e kena ka ga seqo pele e ja pone re ka dile ra fafaletsa seboko jale ka mora seboko ke maleshwane pele ha o sa fafaletsa maleshwane wa utlwa hore ihle o tlo ba le mathata empa o ntso fafaletsa seboko o fafaletsa maleshwane ho thu dithoako tsena di tla o phallela e le hona le ho hong ho ntso le teng ka morao ho hono di tla be di o tshware ho thu di tla be di o tshware o be o timele ka hobane o tla be o hanne ho utlwa lentswe la Jehova modimo wa hao le o boloka ditaelo tsa hae le melao ya hae yeo a o laelang yona ke dintho tseo re di bonang ka jeno mme di bakwa fela ke hore re tluile boteng ba ntate ha re utlwe lentswe la Jehova le ho boloka ditaelo tsa hae Temana 48 o tla sebeletsa dira tsa hao tseo Jehova tla di roma ho tla o lwantsha o di sebeletse o lapile o nyorilwe o hlobotse o hloka ntho tsohle mme di tla beha joko ya tshepe molaleng wa hao di be di o fedisa Temana 53 e tla re ha o thibeletswe jwalo mme o le tsietseng e kgolo ya ka mo dira tsa hao di tla o tsietsa ka teng o tla ja se tswetsweng ke wena ke le re fihlela botebo ba se ho thu o tla ja se tswetsweng ke wena ho bua ka mamo bana ba hao ho thu motho o tla ba boemong bo a seng a ja bana ba hao ha re ba le ho tswa bebele Temana 53 e re nama ya bara ba hao le ya baradi ba hao bao Jehova modimo wa hao a o neileng bona e se tla ba dijo tsa hao Temana 54 e re monna ya ithatang ya kgesang ka ho fitisa hara lona e ka re ga mmona moneno a ithatang ho thu o tla tadima ka leihlo le lebe ngwanabo mosadi wa sefuba sa hae le masala a bana ba hae ao a sa setseng le ona Temana 55 o tla tima e molemong wa bona nama ya bana ba hae bao a tla ba ja e le hore ntate enwa o thu wa ithata o shebile ngwanabo o shebile mosadi wa hae jalo o thu ba shebile ka lonya hore ba skempe banana ho ja ngwanane ho rampa jwe ke yena e le hore abati Temana 56 pele yona e se fetela ho mosadi pele ha e fetela ho mosadi tibisa ho feta ho thwe mme e tla re ha ithwetse a imme o lebeletse letsatsi la tlo tswala ka lona ha qeta ho ntsha tswala ke dijo tsa hae ntate a sa tsebe ho sena mang ya tseba pele sebe sentse se teba re qadile pele ra bua ka dijo tse modimo a di hlwaetseng motho sebe sa eketsa plating ya motho ka dijo tsa diphoofolo sebe sa eketsa plating ya motho ka diphoofolo mme karolong ena ya bone re tla ithuta hore modimo o ntse a dumella hore dintho tse jwalo di etsahale pele ha re fihla mona mo re seng re le teng jwale mo motho a seng a ja motho modimo ha e dumella re ne se kgaolo ya borobong temana ya bone ha qeta hore nama e se ya jua le madi o a hlakisa mono hore madi a motho ona ke tla batla ho wena motho a se ke be a jua empa sebe sona se re motho o tshwanelwa a jewe e le hore taba tsa dijo ke ditaba tse matla haholo tseo di hlokang re di ele hloko ha se go fela ha re ntse re ja o bona o beile plating mono no ho monate o ja ha monate ke molaetsa o fanang ka ona ho modimo ke molaetsa o fanang ka ona ho lefatshe ke molaetsa o bontshang lehlakore leo o yemeng ho lona dipakeng tsa modimo le mobe
yo mo ya ratehang wa TBM taba tsena di thaselisa haholo di thaselisa haholo mme wa bona le moholo wa ka jalo o di nwella metsi ke a tseba ha so ka qala ha sa tshuje ho santsana a tshwere taba tse ding tse ngata ka ho fetisisa mme hle ke tlo mo dumella hore a hla mathe ka tsona ke batlo hore nne ke mo kena a hla re kgwaollele mofona o a re tshwaretseng ona le Khiba theowa ka tsona moholo wa ka re utlwa gore na jwale ha ile mona motho a sa lokela ho ja motho e mong sebe se nantse seng ka mothinya o sele ho ya pele qetello ke efe ka le bandate o tla ithuta hore monna o teng o thweng ke Kaine e neng ile ngwana wa Atama yeo ho qaleileng hore motho a bolawe ka yena jwale monna eno nakong ya phetseng ho yona ine se ka tsela ena yeo re qetang ho ithuta ka yona ho diotronoma mona okay fela ela re modimo ha qeta ho mo fa kotlo ya ba moneno hore atjhe ka nete kotlo ya ka eo modimo o mphang yona e bima ho ke tla sitwa ho ijara mme moneno ka morao hore a bua ditaba tsena Karolo ya bone ya Genese a go re ke re ba le temana 16 ere ya ba Kaine o tlo a pontsheng ya Jehova aya a hana hinyanote ka nqa botjhabela ho yeteng okay moneno ha re ho modimo ihle kotlo ene o mphang yona e bima ha o bone e ka o batla ho lokisa ditaba le modimo bebele ya hlakisa hore yaba o sirua pontsheng ya Jehova a fihla a hateng sure yaba o a ha bophelo ba hae sebakeng seno seo a leng thoko le modimo ho sona mme ntse re etsa boipiletso mmohi hore ha o se o bone botebo ba sebe o se o utlwile le kotlo ya sebe le buima bo sebe boleng bona boleng sona yes o tlameha hore o batle boteng ba modimo o tlela o modimo jwalo ka ngwana le hlaso ya o tlameha o batle boteng ba modimo o batle sefahleho sa modimo empa potso ya bohlokwa e re batlang ho e botsa ke hore na modimo yena ha ba rona re tlameha re kgutlele ho yena o etsa jwang hore a khahlametse motho na o tloetse fela hore a tshina ka ha bele o nsile mane mo ntse ke le teng o so tla bona hore na o tla ho nna ba na modimo o tloetse fela ho ntse ho le ba okay ha ke re leke hore re ithute dikateng tsa potso ena mme re tla hle re ye mo re nolofallwang ka pelenyana hore modimo la fana ka morao wa hae eo a lahla mo tshepisa ile peo ho Atama hore ke tla fana ka peo ya mosadi hore itle khobe Satane hloho kapa Noa hloho pele peo ena ra ithuta bukeng ya ba Galata Karolo ya boraro hore ihle ine ile Jesu ka sebele pele modimo o fane ka Jesu hore ho ena le hore motho a shwe hobane sebe ihle se lakatsa ha motho a shwa ebile a sa shwe fela batho ba jana modimo a re nna e re mpe ke leke ho patala sebe hobane sebe ho ba Roma Karolo ya botshelela temana 23 ho thwe moputso wa sona ke lefu pele modimo a re e re nna ke nke bophelo ba ka e le patala ho sebe hore mpe ke thibele boemo bona hore motho eo ke mo yentseng a ska ba ka hare ho boemo bona na mme taba ena e re tle re bue hore hantle ntwe ne re buang hore sebe thasello ya yona e hle tibile haholo se qale ka mone o thwen Satane Isaiah Karolo ya 14 temana 13 le ya 14 e re Satane ho thwe o ne o re pelong ya hao ke tla hlwella le hodimo ke be torono ya ka hodima dinaledi tsa modimo ke dule thabeng ya phutheho pheletsong ya leboya ke tla phama hodima maru ke be ke tshwana le mokamedi ya phahameng ha re matha ka lebelo re tshimoloho tshimunya eteng tshimunya eteng modimo ha qeta ho ihloma e ne na le difate tse pedi fate tsena tse pedi e ne le sefate sa bophelo le sefate sa tsebo ya botle le bobe mme haeba
modimo o kgalemetse motho hore a ska ja sefate sa tsebo ya botle le bobe go bolela hore ditoronne sentse di le pedi tshimong ya Etene mme di lekana e le difate jwale motho ya ba o kgetha hore a nke sena seo modimo a mo hanetseng sona mme ya ba o wela lemeneng lena la torone ya emobe hobane ho thwe temana ere o re ke tla beya torone ya ka hodima dina le ditsa modimo ke be ke tshwana le mookamedi ya phame le hore satane hantle ha batle hore fela a be ka hodimo ho motho kapo motho a je motho ye mong o batla hore a be a ye boemong ba modimo ka kotloloho ntate jwale modimo o re fa Jesu hore nna ke tla thibela nthwena nang ka hore hle ke mo fe satane nthwena e batlang a hlabolae morao wa ka a hlabolae morao wa ka jwale ntwa pele eo re fumanang Jesu ha fihla lefatsheng mona go o lekwa jolo ka Efa le Adama o lekwa ka dijo o lapile Jesu o le hatateng mme satane wa fihla o re fetola majwana bohobe ebe bohobe jwale re nka taba mofao mona eo Jesu a la arabela ka yona Jesu ihle ona bala buka ya diotronoma o re motho ha phele ka bohobe fela empa o tla phela le ka mantswe a modimo Jehova e bohlokwa haholo taba eno dijo tse o di jang ke mang a itseng o di je ke mang hobane Jesu hore be o hlotse satane ko ba ebe o itse ke tla phela ka mantswe ya tswang ho ntate ha fela ho buile ntate ke tla ja empa ha o ntse o buile wena satane nkampa ka dula ke lapile nkampa ka dula ke le tjena ke lapile ke tla ja ha fela modimo a buile mme ke yona fela ntlha e kgolo eo ile ya etsa hore ebe Jesu o hlotse satane a itshetleha ka hohle hohle ho modimo mme a itshetleha ka hohle hohle ho mantswe a modimo e le go mo batswadi ba rona ba weleng teng pele ke mo Kriste a qadileng ho go hlolela hona teng ke mo Kriste a qadileng ho hlolela hona teng e matla tabe ka teko ya pele teko ya pele fela eo satane a tlang ka yona ya ba yona eno ya dijo mme ntho tla e hlokomela ho Jesu gore wa tseba Jesu ena ihle ona lapile o Jesu ihle ona lapile empa o la re ke tla bula ke lapile ha fela ntate a sobuso amen empa nkgono Efa tshimo e netletse dijo tse tswang ho modimo ka kotloloho a gora salapa empa ya ba wele e ka nna ba se tshwantsho sa ba bangata ba rona mmuhi hantse re itlhatlhoba ka go ditaba tsena ka ga gora ya hao ke mang a laetseng plate ya hao ke mang ke potso ya bohlokwa haholo ai matla haholo ke potso ya matla haholo jwale modimo o re file Jesu empa pele ho Jesu ho ra fihlele motho jwale be o hlola diteko tsena ho bile le ditshwantshiso tse ntseng di etswa morao kwana ho ditjhaba tsa morao mme re tla re fihla ditshwantshiso tse ntseng di tshwantshisa ho tla hwa Jesu re ke re ithute hore na sebaka sane seo re tluileng ho sona re arolwa le modimo ka kotloloho le ntate ke satane modimo na o tloetse fela yena pele modimo o boela a ntjhafatsa tshimo ya Etene re bala ho diotronoma kgaolo ya borobedi temana botshelela ere boloka ditaelo tsa Jehova modimo wa hao o tsamaye ditseleng tsa hae o motshabe temana bosupa hobane Jehova modimo wa hao o ya o kenya lefatsheng le molemo ho bohlokwa hore re ithuta bebele kelello tsa rona di sebetse kelello tsa rona di sebetse ka pelenyana ha o kala o thwe lefatsheng le molemo o tla hopola hore modimo tshimolohong ha ntse a etsa lefatshe leno la Etene kapo lefatshe kaofela ya ba modimo wa bona hore ho molemo mme ha phethela tshimoloho modimo wa bona hore ho molemo haholo jwale mona temana bosupa ho thwe Jehova modimo wa hao o ya o kenya lefatsheng le molemo e le hore mona Moshe ka buka ya diotronoma o bua le setjhaba sa Israel
ba tswa lefatsheng la Egepeta. Okay. Jwale hore Modimo o le tshepisa hore mona mo a le isang teng lefatsheng la pallo e leng Kanana ke lefatshe le molemo. Yes. E le hore Kanana ke Etene eo Modimo a e etsang ka hare ho lefatshe lena la sebe. Alright. Jwale ena o e etsa sebe se sentse se le teng. Hona le ditaba tseo tla utlwa hore hle di a bueha hore ditaba tseno ke tsa pele ho sebe, le se re le ka morao ho sebe, ka nna ba dintho tse ding le tsa fetofetoha. But mona re se re hlile re le ka hare ho sebe. Yes. O bantsha Egepeta o ba isa Kanana. Jwale o etsa lefatshe le molemo. Ha re utlwena lefatshe le molemo le va. O ke lefatshe la melapo, temana bosupa, la didiba, la matsha, la metsi a kollang dikgutlong le dithabeng. Temana bobedi, lefatshe la koro, la harese, la merara, la difeye, la dikgarenata, lefatshe la mehlware nang le ole le la dinotshi. Ha re eme hanyane mmohi, re ithute. Mona ho bua ka dijo tsa Kanana. Jwale ha re bale hape. Jwalo ka ha re le rabala, tshimoloho mane rona Modimo na entse dikarolo tse kae tsa dimela. Jwale mona ke mane mo re itseng re tla re thuseha hore re kgone ho arohanya herb bearing seed kapo dimela tse behang peo le dimela tse leng dimela fela kapo jwang kapo herb, green herb, herb of the field. Okay. Ke temana ya bobedi. Okay. Ha re bale hape o tlo lefatshe lena ke lefatshe la koro. Koro hana ke eng ka Sesotho ke dijothollo. Yes. Ha re se ke dijothollo. Merara ke ditholwana, difeiye ke ditholwana, dikgarenate ke ditholwana, mehlware ke ditholwana. Ha tle re hlalosa dinotshi ha moraonyana. Alright. E le hore re thola dikarolo tse pedi tsa dijo. E leng dijothollo le ditholwana. Okay. Ka sekgowa dijothollo ke di-grains. Yes. Mohi dijo tseo thweng ke dijothollo ke dimela tse behang peo, dimela tseo ho tsona re kotulang peo. Okay. Jwale ha o tse behang peo, ha ke wa utlwa hore dimela di ngata tse behang peo, ebile bora mahlale ka nnete ha ba o betsa ka tsona o tla ithuta hore hona le tse ding tse leng hore rona ka mahlo a re di bone hore di na le peo. Fela boholo ba dimela kapo dimela kaofela, dihebo kaofela di beha peo. Okay. Hore fela semela tle se kene mobung, se hlae, ho tlameha ho kene peo mobung. Ishwe e etse semela. E le hore semela se se le se seng se na le peo. Empa Modimo ha re dimela tse behang peo, herb bearing seed, hore dimela tseo e leng hore ho tsona kotulo ke peo. Okay. Kotulo ke peo e le hore ke di-grains. E le hore Kanana Modimo hore e tla ba lefatshe leo le tla ja di-grains, leo le tla ja le di-fruits. Okay. Pele ho thwe ke lefatshe la dinotshi. Ha re feta dinotshi bane wa tseba magea ke dijo tse monate haholo. Tse o tla fumana hore re tlameha hore o nno re tswa hanyane tswekere eno ya dinotshi ya hlabosa. Modimo a se Modimo a ntwa pele re tlameha re ithute yona. Okay. Ke Modimo o fanang ka dijo tseo ha o di fumana o sa tlamehang ngolwane hore o di fumane. Gore go fumane tholwana sefateng e fumane hantle e botsuwe. Okay. Ha o e fumana ile tala e tlo tloa ka thata sefateng. Okay. Empa ha o ka emela ya butswa ka nete le ho wela e wela fatshe. E fana ka yona willingly. E le hore e lakatsa hore e fane ka yona. Mme motho ha sa enke e tla e fa le lefatshe. Ha re shebe di-grains, dijothollo, peo eno ya tsona ha o e nka mono e butsuwe e hle semela se o fa yona. Okay. Ha o tlo se lwantsha go e fumana. Ha o sa enke e tlo qhalana. E be e wela mobung. E ya mela e etsa semela se seng. Ha re ya dinotshing, hona le motho a ka nkang mahe a dinotshi kapa magea, dinotshi di mo fa ona. Ha o jwalo, re tlameha re apare diaparo hore re fumane maheano a tsona. E le hore ha di thabe ke dijo tsa tsona dinotshi tseno. Ha di thabe hore ebe o nka magea a tsona.
e le hore modimo ha a bua ka dinotshi mona ho bua ka hore modimo o re isa sebakeng se behang ditholwana kapa ka sekgowa ho thwe the fruitful land. Ke lefatshe le hlamatsehang. Sefate hore se be le ditholwana ho tlameha ho be le dinotshi di ene paleseng mono. Di tsebe hore di etse ditholwana. E le hore hohle mo bonang dinotshi o tsebe hore o tla bona tjhai ka lella hore e eketsehe. E le hore ha o thwe ke lefatshe la dinotshi e le hore le bolela hore ke lefatshe la tjhai e kgolo ya ditholwana le dijothollo. Temana borobong lefatshe leo o tla ja bohobe ho lona ho setlala. Le hore bana ba Israele ha ba ya Kanana ho thwe mona mo ba yang teng ho keke ba ha batla. Ha nne re hopole ngwana lehlaswa. O la re ha ntate bohobe bo bongata ebile bo hlola le basebetsi. Jwale Kanana modimo le yena ka kotloloho o re o tla ja bohobe ho setlala. Mme o keke wa hloka letho ho lona. Lefatshe leo majwa a lona e leng tshepe mme dithabeng tsa lona o tla tjheka koporo. Temana leshome o tla ja o gore mme o tla boka Jehova modimo wa hao ka lefatshe le molemo leo a o nehang lona. E le hore ra ithuta hore tshimo yane o modimo a na e file Atama le Eva e tene modimo o ntse a labalabela hore motho a ka phela ho yona le moraong tjena. Mme ho thwe ke hona ha o phela lefatsheng ya dijothollo le ditholwana o kekeng wa hloka letho. Mme o tla phela ho setlala. Ha re nke temana e nngwe hape re le ke a o tiisa taba ena. Re a ho Joele kgaolo ya bobedi. Joele kgaolo ya bobedi re tla nka temana tse mmalwanyana mono empa re tla qala ka ya boraro. Ya boraro e re ka pele ho sona mollo wa tjhesa le ka morao ho sona le lakabele ya timeletsa. Naha ka pele ho sona e jwalo ka tshimo ya etene. Ka morao ho sona ke sebataolo ha ho letho le silweng ke sona. O bua ka setjhaba mona e le setjhaba sena Joele o bua profeta hore se tla hlasela naha ya Bajuda e le naha ya Maiseraele ne se ba bitswa Bajuda ka nako eno. Jwale ho thwe setjhaba sena ke sona se uthweng ka pele ho sona mollo wa tjhesa. Jwale se a se lebile naheng yane ya Bajuda ho thwe ka pele ho sona naha eno e jwalo ka tshimo ya etene. E le hore bana ba Israele ba le ba dula Egepeta. Ba le ba dula Kanana. Ba e sebetsa Kanana. Mme Kanana ya ba beela ditholwana ya ba jwalo ka tshimo ya etene. Jwale ra theoha temana 19 re ithute makgabane a hore na ene shebahala ba. Jehova a rabela setjhaba sa hae re bonang ke se ke le romela koro le veini le ole le tle le kgora ke tsona. Ha ke sa tla le etsa ba hlomphollwang hara ditjhaba. E le go lefatshe le tshwanang le etene kapo le jwalo ka etene modimo mona hore ke lefatshe la koro, ke lefatshe la veine, ke lefatshe la ole, lefatshe le ho lona ho leng kgora. Re ntse re bona dintlha tsa rona tsa bohlokwa. Grains and fruits, dijothollo le ditholwana. Veine e tswa merareng, ole e tswa mohlwareng. Jwale temana 21 kgaolo ya bobedi mono e re se tshabe wena lefatshe o thabe o nyakalle hobane Jehova o etsa tse kgolo. Se tshabe lona diphoofolo tsa naha. Ke re ithutile hore modimo o etsetsa motho dijo o etsetsa le diphoofolo. Hobane makgulo a naha thote a se a tla ba matala. Sefate se tla beha ditholwana tsa sona feiye le morara di hlahise monono wa tsona. Diotlo di tla tlala koro ho kgaphatsehe dinkgo tse tletseng veine le ole. Ke tla le buseletsa dilemo tse kileng tsa jewa ke bookgolane le ke tsie le ke marutle le ke seongwane go tla laka le leholo leo ke le rometseng hara lona. Re le ra bua hore tharollo ya moshwelella e ka hodimo e ka sehlohlolong ya dikokonyana tsena tse re bonang di re senyetsa ke ho utlwa modimo. Ke ho kgutlela ho modimo. Ha re kgutlela ho modimo re utlwa hore na o re phele jwang re sebetsane le naha jwang. Yena hore ke tla le buseletsa dilemo tseno tseo dikokonyana tsena di leketsa tsa le senyetsa tsona. Empa ntse re sebedisa meriana
lemo se seng le se seng re tla dula ntse re e sebedisa e le hore ha se tharollo ya moshwelella ke tharollo fela ya hana kwa ha se ya moshwelella ya moshwelella go motho ye molemong a utlwe modimo mme a kgutlele moo modimo a mo hlokang teng a etse se kgahlisang modimo mme o tla kgahliswa ke modimo le yena. Okay. Temana 20 khola ka 26 ngotse hampe mona ere le tla ja le be le gore le tla rorisa lebitso la Jehova modimo wa lona ya le etseditseng tse hlollang. Mme setjhaba sa ka se ke sa hlola se hlajwa ke dihlong le ka mohla o le mong. Hantle ihle ka ga ditjhaba mo re phelang ka teng re hlajwa ke dihlong mohi hobane batho ba dumelang ho modimo le rona dikokonyana di a rona. Jwale ihle se hle re thuswa ke ona matsapana a re afuwang ke lefatshe ihle re hlajwa ke dihlong ka modimo wa rona. Temana ena ere modimo o etsa tse kgolo. Bibele e tjho jwalo. Ha re tlotla re lwantsha Bibele e tjho jwalo. Ha re bone hore na taba tsena di ntse di tsamaya jwang hore na ntate ha hlonolofatsa o hlonolofatsa jwang. Okay. Ha ntse re ya pele gane se kgaola 27 re kopana le monne o thweng Isaka. Yes. Isaka o hlonolofatsa Jakobo e nete ga hopola hore lehlonono e ne tlameha bela Esau ya ba Jakobo o sa mo kena hare. Mme re batla ho tiisa taba ena ya hore tshimong ya modimo ke kgora mme ke kgora ka dintho tse modimo a di hlwaileng ho tloa tshimolohong. Okay. Mme ke tsona tseo ha o bua ka ditlhonolofatso ho buang ka tsona tseo motho a ke beng a hloka letho ha hlonolofaditswe ka tsona. Hona le mahlonono ana e leng hore o tla hloka hore ho sa no fueleleng hape ho sa no fueleleng hape. Temana 27 kgaolo ya 27 Genese yaba o atamela moaka ke Jakobo o atamela Isaka. Isaka a utlwa monko wa diaparo tsa hae a mo hlonolofatsa re bona monko wa mora wa ka o jwalo ka monko wa tshimo eo Jehova e hlonolofaditseng. E le go tshimo eo Jehova e hlonolofaditseng engwe fela ke yana ga hopola Eden. Modimo o ke o fe phoka ya lehodimo le lefura la lefatshe le nala ya koro le ya veine. Pele modimo kore Isaka ha qeta ho hlonolofatsa Jakobo mona Esau o kopana le Jakobo a tswa moyako a go tlonka ditlhonolofatso tsa hae. Ha fihla o fumana ntate ya gashi pele mahlonono e le rangwe ke Jakobo ha nkwa ko wena monna enwa Esau ke mona 38 ke a e bala. Esau a re ho ntatae a ke yona hlonolofatso ya hao e nnotshi ntate yeo e fileng Jakobo o ho ntlhonolofatse le nna ntate. Yaba Esau o phamisa lentswe la hae Allah. In fact Isaka yaba Isaka o phamisa lentswe la hae Allah. E le hore tlhonolofatso yane e Isaka a e fileng Jakobo ihle e ne le tlhonolofatso kaofela eo ntate a ka e fang mora wa hae koro le veine dijothollo le ditholwana. Mme o mo hlonolofatsa ka monono wa lefatshe hore lefatshe le mo fe monono wa dijothollo le ditholwana. Mme ke ha le hlonono le phethahetse ha le jwalo. Esau batla le hlonono le lengwe gashi wa tseba Isaka ya ba o tlalwa ke dikgapa a phamisa lentswe ya Allah wa ha o sana le leng. E re ke re le ke hore re ka dime ho boramahlale hore na ha re keta ho bua ka dijothollo ha kana le ditholwana boramahlale ba ka reng. Ke nete re itse re tla tshetleha fela ka Bebele empa ona le ntlha e bohlokwa haholo re bua ka thuto ya mahlale eo le ngwana monyanyana ka ikwisisa. Bohlokwa ba ditaba tsa modimo ke bona bono hore le ngwana monyane o ka mo ruta modimo a mo utlwa. Mme le mahlale a tlameha a be boemong bo tlase bo ge ka ga utlwa modimo ho ona. Pele re tlo ithuta ka ntho thweng photosynthesis. Muhi a ke tsebe hore na o e bitsang ka Sesotho
empa ke ho nka lesedi kapa photo light ebe e a sebetswa ke dijalo hore e etse dijo. Pele photosynthesis ke thuto eo boramahlale ba reng e sebedisa dintho tse tharo. Okay. Sebedisa moya, e sebedisa lesedi. Hatle go utlwane mono no hore photosynthesis ha se sunlight kapa sun photosynthesis. Ke photosynthesis hobane e sebedisa light e leng lesedi, ha e sebedise letsatsi e leng sun. E le hore photosynthesis bo ntate Ramahlale ha e sebedise letsatsi, e sebedisa light. Jwalo ka ha lentswe la yona e hle letho hore ke photosynthesis, not sun photosynthesis. E sebedisa lesedi. E re tle re etse ebe bonolo. Ha e le, in fact, ha re botse tjena, hana letsatsi le entswe ka letsatsi la bokae? Hore letsatsi lena le tjhabang le hodimo mona. La bone. Le entswe ka letsatsi la bone. Dimela di entswe ka letsatsi la bokae? Dimela di entswe ka letsatsi la boraro. E le hore letsatsi le entswe ka morao hore dimela di etswe. Okay. Dimela di ne ntse di phediswa ke eng pele letsatsi le ba teng? E le hore taba ena ka moo Modimo a e hlotseng ka teng, e re fa hore dimela ha di etsa dijo, ha di nke dijo ho letsatsi. Hobane letsatsi la pelo la re ha o be le lesedi. Tsatsing la pelo la re ha o be le lesedi. Ene kana go letsatsi le le so le teng lena le hore. Yes. E le hore tsatsing la boraro lesedi le se hle le teng. E re tle re iqete hore bukeng ya tshenolo kgaolo ya 21 ho thwe le hodimong kapa lefatsheng le letjha letsatsi ha le sa tla hlokeha ho hang hobane konyana ke lesedi la teng. Konyana ka sebedi. Okay. Ke ena e tla be le lesedi. Okay. E le hore e hle letsatsi ke reflector le fitisa fela lesedi le tswang ho Modimo ka kotlolong. E le hore ha re di balehe dintho tsane tse sebediswang ke photosynthesis, ke lesedi, ke moya ona o bitswang carbon dioxide ka boramahlale, ebe e ba metsi. Okay. O bitswang H2O ke boramahlale. Be dintho tsena ha di le tharo semela le khasimane. Le khasi tlamela le be le tala ke chlorophyll hore ya moele lesedi leno. E etsa ntho ho thweng dijo. Jwale ntho tsena ha di kopana Ramahlale hore di bitswa dijo tseno, di bitswa carbohydrates. Tse etswang ke semela. Jwale carbohydrates ha o ja dijo tsena nang tseo Modimo a di hlwaileng, ditholwana le dijothollo. Ditholwana le dijothollo di tshetse ntho eno nong eo thweng carbohydrates ka bongata haholo. Jwale ha di ya mmeleng mane ne mmele o hloka ho etsa ntho thweng digestion kapa ho sila tshilo. Mme tshilo yona e etsa the opposite of photosynthesis. Okay. E etsolla seo photosynthesis e se entseng. Okay. E le hore e qhaqholla lesedi, e qhaqholla carbon dioxide yane, e qhaqholla le metsi. Jwale ha e qeta ho qhaqholla ntho tsena, mmele o sebedisa ntho ho thweng carbon. Ebe o sebedisa ntho ho thweng oxygen. Ebe o sebedisa ntho, in fact o sebedisa carbon, ebe o sebedisa metsi. Carbon ha o e bala, o e batlisisa, ke yona e ka hara ntho ene e bitswang charcoal. Kapa charcoal ke carbon. Jwale mesebetsi ya charcoal a re ithuta ho batho ba bophelo bo botle e hlwekisa mmele. Metsi a hlwekisa mmele. Jwale ha o qeta ho arola carbon yane le oxygen, mmele o sebedisa oxygen. Jwale carbon ebe e nka ditshila tse mmeleng. E tswa re se re hema carbon yane ga ntsha e se le carbon dioxide. E lo hengwa ke dimela, sentse re fetolelana jwalo le dimela. Metsi a hlwekisa mmele. Ga ntsha lona mmeleng. Re tla be re kgothaletswa hore re ikwetlise
le hore tsebe ho fufulelwa metsi ana a tswe mmeleng mosebetsi wa neng wa hore dijo di silehe o sebetse hantle tshilo e be ntle metsi a tswe le moya ona o tswe le hore mmele o hlweke ha re keta ho ntsha carbon dioxide re keta ho ntsha metsi mmeleng wa motho ho carbohydrates ho setseng mmeleng ka ho ya ka carbohydrates yani re ithutile hore na photosynthesis e sebetsa ba photosynthesis re itse sebedisa ntho tse tharo carbon dioxide metsi le light ile go motho ha keta ho ntsha metsi a ntsha carbon dioxide mmeleng o sala ka ntho e le nngwe yani modimo a ihlotseng letsatsi la pele tshimolohong e leng light e leng lesedi lena re atemaneng jwale Johanne kgaolo ya bone kgaolo ya pele Johanne temana ya bone e re bophelo bone bole ho lona ho bua ka lentswe le ho thweng le ne le tshimolohong Johanne kgaolo ya pele temana ya pele lentswe le ne le tshimolohong lentswe le ne le ho modimo lentswe ne le modimo pele temana ya bone e be re bophelo bone bole ho lona lentswe le mme bophelo e ne e le lesedi la batho e le hore lentswe lena le ne le tshimolohong ebile e le lesedi hona tshimolohong le ne le jere bophelo e le hore dijo ha re di ja bophelo bo ka hare ho dijo tseno ke lesedi leo modimo a re fileng lona mme lesedi lena ke lentswe la modimo jwalo ka ha Jesu a itse ke phela ka mantswe a tswang ho modimo ke lentswe la modimo mme bophelo bona ke Jesu le la fetoha nama la phela ka hare ho rona ke ditaba tseo go di fuang ke bo ramahlale tsa photosynthesis e le hore bophelo bona bo e leng Jesu bo e leng lesedi bo ramahlale ka batho ba bophelo ba se ba bo bitsa di vitamins di minerals se re tla di arola vitamin B12 vitamin 1 vitamin what hore na o di bitsa ka mabitso a feng ke lesedi ha fela di na le bophelo di tswa ho modimo ke lesedi ke Jesu ke lentswe la modimo moya ratang wa Tseba Bible Ministries ihle hlopha di kene jwale fata bebele ka botebo a nqena re tshwerela tsena tsa bora mahlale ke a dumela hore hohle mo o shebelletseng kgaso ena hona teng o tshwere buka tsa hao jwale o ntse kgwarisa taba tsena jwale ka re ile ka tsho ha re ne re qala la ka tsa hore mohlomong re tle re nke kgefu re tlo boela re khutla hape ho tla utlwa hore na taba tsena ha re ntse re diphenye kolla ho ya pele qetelo ya tsona ke efe da Khiba tlo kopa hore fela re tle re boela re kene ka golong engwe ya bobedi le hore le mmuile apemane a tle a ge moya o motsha jwale a tla khutla ka kelelo e phodileng ho tla ikutlwela taba tsena tse molemo.